Haikhe silai balnai Tiprasa NLFT rok tini hatai kotoro lama kasulaijak TUIRP ni bisingtwi. Haikhe borok central bai agreement khaiphano bongni manthai soktai rok kwdwkma jora romwi manya wngwi tongmani. Haikhe je silai balnai Tiprasa tei kwbangma bongni families rok tabuk lama kasulaijak. Haikhe bongni dabi hwnkha khe je tabukbo je surrender rinai rok, surrender ripai bo se bongni case rosajakya wngmani, case tesa phaphaiwi court o ma thangmani. Amo permanently stop khainani bagwi tai je surrender rinai rok tongthai manmani jaga facility kaham manani. Tei borokni kok mote hwnkha khe surrender ripai bo se case hwnkha khe toni toni o, haiphano dabi hwnkha khe tabukbo rijakya. Mane je samung hamya je Tiprasa silai balnai rokni amo bai nosto wngnai amo hwnkha khe toni toni o, je Tiprasa rokni phaida amo khe tonijakya. Amo hwnkha khe bongni kok samung. Tei bongni dabi o tongo Kokborok no Roman script bai swlamnani. Tei Tripura kubuni bosongni mung bai pharjak haya khe Tripura ni kwbangma je kami tongmani amo kubuni bosongni kok bai mung pharjak amono Kokborok haya khe Tiprasani mung bai khlainani kok bai. Tei teibo Tiprasa rokni bagwi dal bidal dabi tongo bongni thani bo. Number, muchina labo. Court theke police o phaio, police hwnkhe sono phaio. Yak tisai paibo, accept wngwi bo tripartite agreement ni wngwi bo. Abo khe ek number. Dui hwnkhe jara chini tei yak tisai phaiwi sono thai rekha. A jaga o lama current twi kwrwi. Hwnkhe aborok manya tei kaisa khoroksa khoroknwi khe phainai. Amo hai kwbang borokno manya. U tamo chubanai over. Case khe tongo, dabi hwnkhe riya. Case khe rwino phai phai tongo, abono ma parinai. Da sudu abo romni kaiba jaga o sono rwkha, abo Nepal Tila, Kathalsora, Dolai, hwnkhe Night Angle, Ambassa Dolai, hwnkhe aro Teliamura, Kunjumura, tei Bisramganj, tei Phulkumari, abo khe NLFT NB ni tripartite agreement special hwnwi sao. Nok kwrwi, current kwrwi, twi kwrwini bagwi abo aro tabuk borok tongnani kwrwi bwswk year wngkha 2004 ni 25. Mane abo 25 bosor. Hwnkhe abono jotoni sai deprive. Chini borok hwno mankha. Nok mankha, twi kwrwi, current kwrwi, lama kwrwi, abo khaijakya. Khe chini borok rokno je chini no ha, chini ha no chini allotment je chwngno kaham khe lama twi rwi nok tangwi thik rwdi hinwi chwng chini chubanai borok rokno bo chwng ma rwnai abono. Tei kaisa tongo, chwngno tabuk revise scheme bai khe je nok chini borokno nwng aswk balokmani bagwi chwngno abo hai khe ma rwnai. Jeta India government saklaijak se tongo je pakka house je chomnok tongnai rokno ma rwnai. A inquiry wngjak abo suse riya public hisabe se mana nango. Hingke returnees hisabe mana nango. Hingke abo rok bo khobjago. Tei tamo chini project ni Khumulwngo o tongo tangjak. Rang phano tong phano se borok implement khlaiya. Chwng to committee tong phano government se abono failure. Tei tamo hwnkhe chini NLFT NB ni degree college rang tongo, jaga naibikha, tabuk borok fund release khlaiya. Jaga naijak Khumulwng gana o. Abo dati kami chini borokno bo khlainani. Tei kaisa to chwng abono romya chini chwng bai chwngno Khumulwngo supermarket chini borokno ubo khlaidi. Dogan ni chadi hwnmani ADC hapang NLFT 50 50. Hwnkhe tabuk ADC hapang sub allotment rwise je chini quota no chwng abono khlaimaya wngwi tongo. Tini sir nongni manthai mai hwnkhe norok tamo khe achuk tei tongnai? Abo tongjaknai. Hwnkhe tai kaisa tamo chini borok rokno je porinani sep sap rwnani abo nursery ni simi chengwi university jora free. Jono ma rwnai. Agi khe class 12 jora baksa joto maya abo. Tripartite agreement abo simi mano single ba amtwi khe phainai rok abo manya. Abo porina nango. Abo hai oro saka. Abo returnees wngthung, non accept wngthung, overground wngthung, ba chwngno chubanai wngthung, state government ni under o joto abo mai free. Hingke tei je implementation agreement tongmani central government, state government, tripartite agreement, tei accord, abo wngkha TNV, ADTF, NLFT, KMK, Montu Kamini Group, NLFT, NB, NLFT, Rajesh Group, hingke abo hai sudu omo wngkha tripartite agreement ba accord. Hingke omo rogo tongo chini je Roman script, the inner line permit, hingke chini ha bumung swlaijagwi thangmani, buini dophani, buini jenaro habwi thangmani, hingke oborokno tabuk chwng tamnai chini je ADC area o, ADC area o sokphaitwng, tei chini je kok bai hani bumung, kamini bumung, abo a bumung wngthung. Amo hai no sajak. Amo bagwi tamo i kore sajak, 11 number je implementation je ATTF ni agreement. Abo mane chini borok ni bagwi, chini dopha ni bagwi je Roman script, tabuk chwng abo twi kosto wngbai tongo. Salai kuthumbai tongo, abo permanently abo solve wngthung. Iko thajing saka thajing sai paikha ang renaming village, river, chini jaga thaini bumung. Tei tamo hwnkhe horticulture, agriculture o joto kai mathanan tongmani revise scheme phai, chini borokno abo nangthung. Chini obo to, obo no chwng aswk saiphano mathanai leader rok kaitham quarter sanjak. Manjak phano, inner permit or kok tongo. Implementation of tribal rokni je foods, tribal foods, ADC o twlang nangthung, or pass bongjak, abono chini borok ma nangthung, abono ler yawi. Chini borok no to chwng kwbangma age list rijak, inquiry wngjak, rubber mission CM abo district wise tongo, Doloio 560 maya tongkho, Noto 350, Unakoti o 300 aswk, amai South o aswk, yango aswk. Ebo hai. Tamo hai, phatani phainai rokno alkada rohornani, tei chini borok rokno 5000 tao chwng kwtal khe, kaisa jaga o obo, tamo hai, kaisa model village chwng sano tao kwtal dabi, ebo hai. Khe omo hai khlainai, tamo hai chini borok innocent khasiya borok ba chwngno podre pod khlai romo, case dao, jail o tongo, arrest wngo. Aphuru mobile rok seize khlaio. Abo tabuk tongwi tongo, 1 bosor, 3 bosor tongwi tongo, abo rwjakya. Bo hai. Omorok nai 21ta dabi. Chwng tamo hai jottoni sai khoroksa khoroknwi phainai se borok kwbangma. Naiya. Tripartite agreement to motamoti mano. Hai phano aro revise scheme abo hai rok khlai nango. Bo hai.